به، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن مما ينبغي أن نخشاه وأن نتوقى منه غضب ربنا سبحانه وتعالى، فإن الله عز وجل يقول في كتابه الكريم: ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. ومعنى هوى هلك وخاب وخسر. وهذا مما يدل على أن عباد الله في هذه الحياة الدنيا يجب عليهم أن يتوقوا غضب ربهم، فإن الله سبحانه وتعالى كما يغضب على الفرد فقد يغضب على الجماعة، وإذا حل غضب الله بقوم فإنهم خابوا وخسروا وهلكوا. ومن علامات غضب الله العداوات والبغضاء والتفرق وسوء العيش وما إلى ذلك من العلامات الدالة على أن العباد ابتعدوا عن شريعة الله ووقعوا في معاصي الله وتجنبوا صراط الله المستقيم، فكانوا من المغضوب عليهم ومن الضالين. ولذلك يوصينا ربنا سبحانه وتعالى أن نتضرع إليه وأن نبتهل إليه لكي يثبتنا على صراطه المستقيم ويجنبنا صراط المغضوب عليهم والضالين. فاللهم ربنا ثبتنا على دينك وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واجنبنا أن نكون من المغضوب عليهم ممن علم الحق وتركه واشترى بآيات الله ثمنا قليلا، واجنبنا ألا نكون من الضالين ممن خسروا في الدنيا وظنوا أنهم يحسنون صنعا. اللهم ربنا اهدنا صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. D pẽgd Wẽnde tɩ pẽgd fãa gilli bee ne Wẽnnaam. Wẽnd me neb n sʋm ne pẽk fãa gilli, illa d pẽgda d soaba Wẽnnaam d pa n tõog tɛka. D kota Wẽnnaam t'a sõngdo tʋm-sõmsã pʋgẽ, tɩ Wẽnnaam la sõngd naaba, Wẽnd n sõngd yɛmba t'a yɩ tʋm-sõmd soaba, Wẽnd n sõngd yɛmba t'a yɩ tẽeg tɩlg soaba, yɩla Wẽnna sõngdo. D kota d soaba Wẽnde t'a paasd kãndgre la a paasd tabendgɔ la a paasd d gadbɔ ne Wẽnnaam dĩinã, gadb hakɩɩka, tɩ d vɩɩm ne Wẽnnaam dĩinã n tʋg n baas ne Wẽnnaam dĩinã. D kota d soaba Wẽnnaam t'a zãagdɔ ne d yõa wẽnga, tɩ bala ninsaal yõorã tara wẽnga, tɩ sã n pa Wẽnd n maan ninsaal gũudum, ninsaal menga yõorã n na n halka. La Wẽnnaam sã n maan d gũudum, Wẽnd n na n kẽ tõnd d yõa sʋka n tɩlgdɔ n zãagd ne d yõa wẽnga. Wẽnna zãagdɔ ne tʋʋm wẽnsã, tɩ bala tʋʋm wẽng woo tʋʋm wẽng fãa gilli tara ne ning sẽn tʋma soaba. Yella wẽng wo wẽng sẽn wa n tʋg n be tẽn-gãng zuka, ad yaa tõnd ãdem-biisã n tʋm. La Wẽnnaam sã n kẽ tõnd me ne taab sʋka, Wẽnnaam na zãagdɔ ne d wẽngã fãa gilli. D kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna kãndgdɔ tɩ d yɩ wẽn mitba, Wẽnna kãndgdɔ tɩ d yɩ wẽn zoatba, Wẽnna kãndgdɔ tɩ d yɩ wẽn tũudba. Ad neb sẽn mi Wẽnde la b zoet Wẽnnaam la b tũud Wẽnde, bãmba rãmb yaa tuubdba, bãmba rãmb yaa neb sẽn kot Wẽnnaam yaafa yɩ beed la zaaba, tɩ b sẽn wa n maan tɩ tudg fãa gilli b tẽegdame n kos Wẽnnaam yaafa. D kota d soaba Wẽnnaam, Wẽnnaam maan d segl sõngo tɩ d yɩ tuubdba. Wẽnna maan segl sõngo tɩ dẽ yaafa kõtba la Wẽnna reeg d tuubu la Wẽnna yaaf d zũnub namba. D tabla d sũyẽ wã, d kõosd ne hakɩɩka tɩ soab ka bɛ sẽn tũud tɩ yaa sɩda, soab me ka bɛ sẽn tũud n tɩdgɛ. Rɩlame tɩ yaa soaba yen tãa, yẽ la d soaba Wẽnnaam, soab ning sẽn naana bũn-naansã la a so bũn-naansã la a gʋʋnd bũn-naansã. Yẽ bal la soab sẽn yaa yen tãa, yẽ me la soab me sẽn sʋmb ne tũudum tɩ d kot d soaba Wẽnnaam. Wẽnna kɩt tɩ d bãng Wẽnnaam, Wẽnna kɩt tɩ d yemb Wẽnde, Wẽnna kɩt tɩ Wẽnda yen tãa n bãng tɩ Wẽnnaam pa tar lagm n taa ye, wa sẽn pa tar paga la a pa tar biiga. Wẽnna kɩt tɩ d yemb Wẽnnaam, Wẽnna baasd ne wẽn-yembgã. D le tabla d sũyẽ wã, d kõosd ne hakɩɩka tɩ d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yem sõngo, yaa nabiyaama, yaa tʋm-tʋʋma. Wẽnnaam tʋma lame kãndgr yĩnga, Wẽnnaam tʋma lame nebã vẽnegr yĩnga, Wẽnnaam tʋma lame nebã na bãng Wẽnd la b tũ Wẽnda ye la b tʋm Wẽnd sẽn sagl n bas Wẽnnaam sẽn gɩdgɛ t'a sɩd wa ya Wẽnnaam tʋm-tʋʋm, ya Wẽnnaam nabiyaama. A taasa nebã Wẽnd sẽn sagla, a wilga nebã Wẽnnaam sẽn gɩdgã, a pɛlga pʋga ne poorẽ dɛmba n wilg b sẽn yaa sẽn na wilg fãa wilgame, sẽn leb n yaa sẽn na gɩdg fãa me a gɩdgame. Rɩla d kota d soaba Wẽnde, Wẽnna paas nabiyaamã tɩlgrẽ, Wẽnna paasa yʋlsgo, Wẽnna paasa barka, Wẽnna paasa zẽkre, yẽ ne zak rẽmba la a sahaabsã fãa gilli. La Wẽnna sõng tõnd me tɩ d yik nabiyaamã n maan tikri, la d gad nabiyaamã sẽn wa ne bũmb ninga, la d bas nabiyaamã sẽn gɩdg bũmb ninga. Wẽnna kɩt tɩ d yɩ nabiyaamã poorẽ dẽmba, a poorẽ dẽmb sẽn yaa sɩd-sɩd poorẽ dẽmba, hakɩɩk poorẽ dẽmba. Wẽnna kɩt tɩ d yɩ nabiyaamã poorẽ dẽmba tɩ d wa tʋg n paam nabiyaamã sug-sugu alkiyom daare Wẽnnaam nengẽ. Yɩla wãnda fãa loogd poorẽ yaa yãmb Wẽnnaam yembse. Alqur'ana pʋgẽ aya nam ka tɛka Wẽnnaam sagla a yemsã ne Wẽn zoɛɛga, wala Wẽnd sẽn yeel yaa tɩ yaa tõnd neb ninsi sẽn kõb sɩd rẽmba, d zoe Wẽnde, zoees hakɩɩka la tabende lislaamda dĩinã zugu, hal n tʋg n baas ne lislaamda dĩinã tɩ la wa tʋg n yi dũniyã n maan kaalem tɩ d pa lislaam ye. Wẽnnaam leb n wilga alqur'ana pʋgẽ n bool nebã fãa gilli tɩ b zoe Wẽnda yen tãa, bad yẽ la soab sẽn naan tõndo n yi yõora ye sẽn yaa d yaaba Adma, n naana paga sẽn yaa d yaa pʋka Hawa, ya n sẽeg nebã tɩ b yaa toor-toore, n yaa kõbg toor-toore tẽn-gãngã zugu, la b fãa yẽgra yaa yen tãa. B fãa yii Wẽnnaam nengẽ, b na n leba Wẽnnaam nengẽ. Dũni poor zug kame ad Wẽnnaam gũusda a yembsã n get b tʋʋma, la a kelgd b goama, la a get b rãmbga fãa gilli n tigimda n na wa tʋg n yaob daar sẽn yaa alkiyom daare tɩ b reeg b yaooda Wẽnnaam nengẽ. Tɩ Wẽnnaam sag n tõnd yaa tɩ tẽeg Wẽnnaam yelle, la d zoe Wẽnnaam n bãng tɩ Wẽnnaam nee tõndo, ad Wẽnnaam gũusda tõndo. Wẽnnaam leb n tẽega alqur'ana pʋgẽ d fãa gilli tɩ d zoe Wẽnnaam la d maneg d tʋʋma, maneg d goama. Ad yãmb sã n maneg goama, maneg tʋʋma, Wẽnnaam na tɩlg yã, Wẽnnaam na zãag ne wẽng fãa gilli. Rɩla wãnda fãa yaa vẽenem sẽn be Wẽnnaam gafa pʋgẽ sẽn yaa alqur'ana. Yɩla d kota d soaba Wẽnnaam, Wẽnna kõd wẽn-zoɛɛga, Wẽnna kɩt d wẽn-zoatba, Wẽnna vɩɩm ne wẽn-zoɛɛga, Wẽnna baasd ne wẽn-zoɛɛga. Yaa yãmb Wẽnnaam yembse, d ad sẽn na n tẽ taaba tɩ dũni poor zuka a tõnd sẽn sõm n gũusi yell ninga, la d zãagd menga ne yell ninga ad yaa Wẽnnaam gẽega. Bad Wẽnnaam yaa soaba, Wẽnnaam tara sɩf namba, la sẽn yii Wẽnnaam sɩf namba pʋgẽ, Wẽnnaam yaa soab t'a gẽedame, Wẽnnaam yaa soaba t'a gẽedame. La ad Wẽnnaam gẽegã ne bũn-naandg gẽeg pa yembr ye. D mim tɩ ãdem-biig gẽedame, baa bũmb-mugsã meng gẽedame, tɩ fo sã n maan sẽn na kɩ t'a gẽ wã, a gẽedame. Rɩla Wẽnnaam me yaa soab t'a gẽedame. Rɩla yaa yɛl me n be be n kɩt n tɩ Wẽnnaam gẽ. Ad Wẽnnaam gẽegã pa bũmb n kɩt tɩ Wẽnnaam gẽ ye, yaa Wẽnnaam sẽn gɩdg yɛl ninsã, Wẽnnaam sẽn gɩdg yɛl ninsã tɩ dalil namba wa ad Wẽnnaam gɩdga woto. Zem tɩ yaa lagm n taara tʋʋma, yaa kiflmã tʋʋma, yaa zɩɩlmã tʋʋma, yaa ãdem-biisã ne taab sʋka, Wẽnnaam sẽn gɩdg yɛl ninsi, wala wẽg taaba, zãmb taaba, maan taab sũ-kiiri, maan taab wẽnga, Wẽnnaam sẽn gɩdg yɛl ninsã ad yel bãmba mosã. Yẽ sã wa tʋg lebg ãdem-biisã na kẽndrɛ, n wa lebg ãdem-biisã tʋʋma, n wa lebg ãdem-biisã zʋgdɔ, Wẽnnaam gẽegã na n sigem, Wẽnnaam gẽegã na n sigem. La yaa sɩda Wẽnnaam yaa soaba tɩ Wẽnnaam yolsgã la Wẽnnaam nimbãan-zoɛɛgã n yɩɩda gẽegã. Ya woto n kɩt mosã tɩ wakat ninga sã n pa wẽngã looga taooga, ad Wẽnnaam ket n yolsda yãmba, Wẽnnaam ket n zota yãmb nimbãanega, la ad wẽngã me sã wa tʋg n yaa wʋsg mosã, Wẽnnaam gẽegã tõeme n wa sigi. Wẽnnaam wilga alqur'ana pʋgẽ, ad Wẽnnaam gẽegã sã n wa sigi neb ninsi, ad bãmba rãmb yel sãamame. Bãmba rẽmb halkame, bãmba rẽmb bõname, woto n be Alqur'ana pʋgẽ. Rɩlla sã n yaa woto, yaa tẽegre Wẽnd sẽn tẽegda yemsã Alqur'ana pʋgẽ tɩ yaa sɩda ninsaal yẽ a yaa tudgda, ninsaal yẽ a yaa yĩmda, ninsaal yaa valenga la baa ned fãa. Wẽnnaam rata ne tõnd yaa tɩ d modge n zãagd meng ne Wẽnnaam gẽega la wa tʋg n kẽ yɛl pʋgẽ n na wa tʋg n sik Wẽnnaam gẽega tɩ n zug ye. Bad Wẽnnaam gẽegã a tõeme n sigi ned zugu t'a yaa yembre t'a sã n tʋm gẽega tʋʋma, Wẽnnaam tõe n yãka ned n gẽ. Wẽnnaam gẽegame leb n tõeme n sigi zãma zugu tɩ wẽngã sa wa tʋg n wʋsgɛ zãma wã pʋgẽ, baa tɩ pa zãma wã fãa n naag taab n tʋm wẽngã la ãmba wẽng sã wa tʋg n wʋsgɛ zãma pʋgẽ mosã, Wẽnnaam gẽega wat n sigame. Wẽnnaam gẽega sã n na wa sigme, pa le welgd yaa ye naagda y fãa gilli wẽngã vũuna wilgame tɩ gẽega vũuna na n ta y fãa gilli wat n yaa alkiyom daar mosã la Wẽnnaam na n tʋg n welg ned fãa n ya wa a sẽn wa n tʋg n baas ne bũmb ning tɩ Wẽnnaam ya wa alkiyom daare. La ãmba dũni ka Wẽnnaam gẽega a sɩbgrã sã n na n wa na n gũbga y fãa gilli yaa wa n kɩ tɩ b rat ne tõnd lislaamba tɩ sẽn tʋg n welg mosã yaa tõnd sẽn yaa lislaamba. Bala b sã n gomd Wẽnnaam gẽega yelle, ad yaa neb n be be tɩ bãmba rẽmba soog gẽega koom, bad neb n be be tɩ Wẽnnaam pa sõd bãmba n naaga yembsã ye. Bad neb ninsi sẽn yĩmb b Wẽnnaam yelle, neb ninsi sẽn dɩk Wẽnnaam dĩinã n lob poorẽ la b dɩk dũni wã n maane b bũmb fãa gilli n pa tẽr Wẽnnaam yelle, b pa gomd laasr goam ye. Bãmba rẽmb yaa Wẽnnaam pa sõd bãmba n naaga yembsã ye, Wẽnnaam basa bãmba dɩkɩta mosã tɩ bãmba sẽn wa n tʋg n paam bũmb ning dũnika fãa gilli. Bad Wẽnnaam miime tɩ ned sẽn pa mi Wẽnde, ned sẽn pa tũud Wẽnde, Wẽnnaam n mi a soab wa. Dɩkɩtame tɩ Wẽnnaam sẽn me wã yaa Wẽnd n mi a baasgɔ, Wẽnnaam miime t'a baasgã yaa jahannam bugum. Wẽnnaam pa gomd bãmba rẽmba goam ye, bad Wẽnnaam miime tɩ baasgã yaa jahannam bugum. La ad yella mosã yaa bʋgɔ yaa neb ninsi sẽn yɛ tɩ ba tɩ bãmba bee ne Wẽnde, neb ninsi sẽn yɛ tɩ ba tɩ bãmba yaa wẽn tũudba, bãmba yaa Wẽnnaam dĩinã rẽmba. Ad yaa bãmba la yella, bad bãmba rɩka Wẽnnaam yʋʋrã n ning taoorɛ, b rɩka Wẽnnaam yʋʋrã n ning taoorɛ la b rɩk Wẽnnaam dĩinã n za ne b mensɛ. Bãmba rẽmba la yella n tʋg n yɩɩd Wẽnnaam nengẽ ya woto n kɩt mosã bãmba rẽmba tudgri a Wẽnnaam gẽeda wakat kãnga. Bad neb n be be yaa wa sẽn gom tɩ loogã, neb n be be yaa tɩ bãmba bee Wẽnnaam gẽega pʋgẽ, bãmba sɩnga ne Wẽnnaam gẽega, b vʋya ne Wẽnnaam gẽega, b na n tʋg n baasa ne Wẽnnaam gẽega. Bãmba rẽmba yella saam la ãmba neb nins mosã tɩ gesg pʋgẽ bãmba rɩka Wẽnnaam sorã, bãmba rɩka Wẽnnaam sorã, bãmba rɩka Wẽnnaam dĩinã yʋʋr n kõb mensɛ. Rɩlla bãmba la Wẽnnaam zãma tẽngãngã zuka yaa wa yãmb fãa sẽn mi wã la ned sã n tara zaka, fo zak ned sẽn na n maan foo yelle ne yɩɩng ned sẽn maan pa yembre. Bad fo sã n tar fo zaka ma fo sã n tar fo zãma yɛl tõeme n maan wɛ la sẽn pa fo zak wã yaa la sẽn leb n pa fo meng zãma wã pʋgẽ wã yaa a wẽngã pa tat fo woto wɛ. La ãmb fo zak pʋgẽ mosã maa fo zãma pʋgẽ mosã a wẽng sã n tʋg n maan be mi t'a zabda neda a tuusda foo kɔa yaa sɩ tɩ Wẽnnaam wẽng pa tat Wẽnd ye la yaa bilg la sẽn dat n bilga kɔa. Yãmb sã tɩ yãmb yaa Wẽnnaam zãma, yãmb sã tɩ yãmb yaa Wẽnnaam neba, bɩ bãng tɩ yãmb mosã yãmb me sã n maane, yãmb sã n maan wẽng Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ a ne ned sẽn na n maan t'a pa dĩin soab pa yembrde. Ned sẽn pa dĩin soab sẽn maan wẽnga a ne dĩin soab sẽn maan wẽnga Wẽnnaam neng n pa yembre. Ne kɩta mosã tɩ Wẽnnaam gẽega rata gũusgu, Wẽnnaam gẽega a rata gũusgu tɩ d sũm n gũus Wẽnnaam gẽega tɩ bad Wẽnnaam gẽega sã n wa a yaa bedre, a yaa wẽng tõnd zugu aywa tɩ kot tɩ soabã Wẽnnaam tɩ Wẽnna zãagd ne a gẽega, Wẽnna zãagd ne Wẽnnaam gẽega la Wẽnna sõngd fãa gilli tɩ dɩ Wẽnnaam yems ninsi sẽn na n dɩk Wẽnnaam so-tɩrgã. Bad Alqur'ana pʋgẽ yãmb sẽn yaa lislaamba tɩ d fãa yaa lislaamba tõnd tẽra Alqur'ana pʋgẽ Wẽnnaam sẽn sagl tõndo tɩ wakat fãa d sã n na n pʋʋsdẽ bɩ d karem suratul Fatiha tɩ alhamda bee pʋgẽ beene d kota d soabã Wẽnde tɩ Wẽnna kãndg tõnd n paasd kãndgre la a baasd tabendgɔ Wẽnnaam so-tɩrgã zugu. Sor ninga sẽn yaa nabiyaam nam sore ya jihaad zabdb sore yaa neb ninsi sẽn kõb sɩd ne Wẽnnaam sɩd kũun hakɩɩka sore yaa Wẽnnaam nin-sõmsɛ tɩ b yaa ne Wẽnnaam dĩinã tʋʋma la b zãagd n bas Wẽnnaam sẽn gɩdgã. Bãmba rẽmb la Wẽnnaam nin-sõmsã, bãmba rẽmba sore sẽn yaa lislaangã dĩinã. D kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna tab n tõndo dĩin kãngã zugu tɩ b vʋɩɩm ne rɩllɛ n tʋg n baas ne rɩllɛ la gomda pa tek woto ye. D leb n kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna zãagdo ne Wẽnnaam sẽn gẽb rẽmb sore tɩ Wẽnnaam sẽn gẽb rẽmba. Bõe kɩ tɩ welg bãmba tɩ Wẽnnaam gẽe bãmba? Bad bãmba yẽ neb sẽn bãnge. Wẽnnaam sika raf namba n kõba, Wẽnnaam tʋma nabiyaam namba tɩ tʋg n taasb Wẽnnaam dĩinã. La baa ned fãa b karema Wẽnnaam dĩinã raf namba, la b kelga b nabiyaam namba goama, la b rɩk n lobe n pʋgd dũniyã, n baood dũniyã. Wãnkat kãngã mosã Wẽnnaam gẽega sig bãmb zugu tɩ bãmba yella sãam dũnika na n yẽbg n tʋg n sãam laasr n paase. Neb n me n be be n dat n tũ Wẽnnaam, la pa na n bao bãngr ye, b pa na n bao vẽenem ye. Bãmba tũuda Wẽnnaam ne togs taaba, bãmb tũuda Wẽnnaam tɩ yaa wa rog mik tʋʋma, bãmb me sẽn mik tɩ b maand n bala, la bãmb me maanda, pa baood vẽenem ye. Bãmba fãa gilli yaa Wẽnnaam sẽn bas rẽmba tɩ b be menengã pʋgẽ. D kot Wẽnde tɩ Wẽnna zãagdo ne bãmba rẽmba sore. Neb nins Wẽnnaam sẽn gẽbã, Wẽnna zãagdo ne bãmba rẽmba sore. Neb nins me sẽn pa baood vẽenem, n faood dĩinã bal yaare, n tʋmd b wa b rog n mik bala, bãmb me sẽn mik bal tɩ b maande, la b toog taaba n pʋg taab ne lik la zondlmã, Wẽnna zãag tõnd ne bãmba rẽmb fãa gilli. Ad yaa woto yaa, ad yaa tabende Wẽnnaam dĩinã zug sẽn yaa lislaangã dĩinã, tabd yẽ zugã n zãag n basɛ Wẽnnaam sẽn gẽb rẽmba sorã, n zãag n basɛ menendbã sorã. Ad yaa yãoobã na tõe n tɩlg Ãdem-biiga dũni poor zuka t'a zãag ne Wẽnnaam gẽega. Yã me leb n tõn yɩ sabab yaa tɩ Ãdem-biig tʋg n paam yolsg alkiyom daare, n zãag jahannam bugmã n yɩ arzẽn bɩ tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ yɩla Wẽnna zãagd ne bugmã, Wẽnna kɩt tɩ d yɩ arzẽn kõmba alkiyom daare. D kot soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafd ma-biis sẽn dãng taoore n maan kaalem n be Wẽnnaam nengẽ, tɩ b baasa ne la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wẽnna maneg b rãng taoore, la Wẽnna yaafba, la Wẽnna yolsba, la Wẽnna tab n tõnd me tawhiida zugu, Wẽnna tab n tõnd me nabiyaamã sũnna zugu, hal n wa baasd baas neere tɩ d wa tʋg n naag taab alkiyom daare, Wẽnnaam yabdã pʋgẽ, Wẽnnaam yaafgã pʋgẽ, Wẽnnaam yolsgã pʋgẽ. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وبارك الله لي ولكم في هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ونفعني وإياكم بسنته الغراء. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه سبحانه وتعالى هو التواب الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين وإمام المتقين، صلوات ربنا وتسليماته وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون والمسلمات، إذا تأملنا حال المسلمين في هذه الأيام نجد أن كثيرا منهم قد تجنبوا صراط الله المستقيم وسلكوا صراط المغضوب عليهم وصراط الضالين، إلا من وفقه الله. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يهدينا صراطه المستقيم، وألا يسلط علينا أعداءنا من سوى أنفسنا، وأن يصلح أحوالنا، وأن يؤلف بين قلوبنا، وأن يقوي شوكتنا، وأن يجعلنا من عباده الغالبين. فإن الله سبحانه وتعالى وعد في كتابه أنه سينصر رسله وينصر أتباعهم، إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من عباده الصالحين الذين يبلغون رسالات الله ويخشون الله عز وجل ولا يخشون أحدا إلا الله. إذ بيغد وينده وينام لا صبا نينان بومبا فاجلي نيمن لبن سو بومبا فاجلي نيمن زاد لا بونده بومبا فاجلي إلا يسو من بيغ حقيقة تي بيغد صبا وينام بيغد فاجلي وينام غاندرامي تي ياولم نيره بين وين زوتبا sã n yet tɩ yaoolem neere yẽ yaa baas neere. Ãdem-biis sã n zoe Wẽnde zem t'a yaa rao maa t'a yaa paga maa t'a yaa yem maa tɩ b yaa zãma, ad b sã n zoe Wẽnde bãmba rẽ bal n tar yaoolem neere. Bade dũni poor zuka ad pa sɩngrã n get ye, yaa baasgã n gete. Ad mi me pa zoet Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam baasa baas wẽng ye. Ned sẽn zoe Wẽnnaam fãa, a baasda baas neer tɩ Wẽnnaam sã n sak. Yaa Wẽnnaam meng n pʋlem woto, Wẽnd meng gãneg woto. Leb n yaa woto me yaa maan tɩ gãng todga, yẽ me yaa wẽgem meng rɛm tʋʋmda rella. Rella dũniyã poor zuka, yãmb sao tʋg n yã yel wẽng woo yel wẽngã pa bũmb n wãn yel wẽngã, ad yaa wẽgda. Wẽgda wãn yel wẽngã, Wẽnnaam meng gãneg woto bala tɩ y sã n kẽes meng wẽgd pʋgẽ bala, y na n yã wẽngã y vɩɩmã pʋgẽ. Yãmb ne taab yaa woto, y bɛɛb me Wẽnnaam na bas ne bɛɛba. Leb n yaa woto yaa aywa d kota soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõod fãa tɩ neb sẽn na n bãng Wẽnnaam. Yɩ mosẽn kɩ tɩ wakat fãa bɩ d palmsd tawhiida n kõt sɩda tɩ Wẽnnaam yaa ye, a pa tar lagm n taaga wa sẽn pa tar paga, n pa tar biiga. Yã wã ya bũmb ning tõnd sẽn sʋmbɛ n la yĩmda layla ye, la basdẽ t'a lilsd layla ye, tɩ d sʋm n vɩɩmã ne rellɛ hal n tʋg n baas ne yẽ la wẽn yembga mosã la leb n palmsɛ d sɩd kũunã ne d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, tɩ wãnkat fãa gilli mi mikame tɩ d bee ne nabiyaamã. Wãnkat fãa gilli d bee nabiyaamã sẽn sagla pʋgẽ, la d zãagd d mengã ne nabiyaamã sẽn gɩdgã. Yĩ nabiyaamã poorẽ dɛmb hakɩɩka hal n tʋg n seg Wẽnde tɩ d yaa nabiyaamã poorẽ dɛmba, n kot Wẽnd n kõt nabiyaamã la a zak rẽmba la a sahabsã fãa gilli, la neb woo ned fãa gill sẽn pʋg bãmba pʋgb sẽn manegɛ. D kota Wẽnd n kõtba, la d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna naagdo ne zãma kãngã. Rella sã n yaa woto, yaa yãmb lislaam rapa, yaa yãmb lislaam pʋgse, d sã n na n ges rũndã zamaana sẽn gomda wat sẽn da gom tɩ loogã pa sẽn pa b lislaamba ye. D sã n na n gese tõnd neb ninsi sẽn yet tɩ d yaa lislaamba, zɩm tɩ d yaa nin-sablsɛ, d yaa nin-peelse dũniyã poor zug rũndã, lislaambã yẽ sõora waoogame. La d sã n ges lislaamba yaa b rɩka sobgɔ, yaa sobgɔ la lislaamba sẽn dɩkã yalla yaa sor ninga Wẽnd sẽn siki tɩ be alqur'ana pʋgẽ wã bɩ yaa sor ninga b nabiyaamã sẽn bas nebã bɩ b nabiyaamã yẽla sẽn be Wẽnnaam nengẽ wã la sallallahu alayhi wa sallam, a basa a poorẽ dẽmba sor sẽn yaa so-vẽenega, sor sẽn yaa so-pɛɛlga, sor sẽn yɩlgɛ n zãag ne lagm n taare, n zãag ne bɩd'a, n zãag ne wẽng fãa gilli. Yalla yaa so-kãngã zugu la tõnd lislaambã sẽn ket n beẽ wã bɩ mikame tɩ rũndã rũndã wã tõnd tʋg n pʋgda d bɛɛba, d tʋg n pʋgda d bɛɛba. B sẽn yet tõnd bɛɛb mosã, ad pa neb nins menga sẽn dɩk bugraadɔ n zabd ne tõnda ye, pa neb nins me sẽn dɩk sʋʋsɛ n zabd ne tõnda ye. Wãnda yaa beem la pa yẽ la tõnd bɛɛba koe. A tõnd bɛɛba yaa ad yaa neb ninsi sẽn pa rat b Wẽnda, neb ninsi sẽn gɩt lislaangã tɩ lislaangã la kẽng taoor ye, n dat lislaangã ki, n dat lislaambã bas lislaamba, bas lislaamda bãmba la tõnd bɛɛba meng wa. La tõnd sẽn pʋgda yaa ãn nam mosã? Tõnd lislaambã sẽn pʋgd rũndã rũndã wa yaa ãn namb la tõnd sẽn pʋgdã? D fãa lagm n kels tɩ ba yã la d ges yɛl sẽn yɩ tɩ rũndã rũndã tɩ f na n tʋg n mikame tɩ sã n pa yembre yembre, sã n pa neb sẽn yaa yembre yembre lislaambã pʋgẽ, ãmma Wẽnnaam yãka lislaam n kõ pãng wɛ. Ba tõnd sã n ges rũndã zamaana yaa tẽns n be me yaa lislaam tẽnsɛ pa na mosa bɩ tɩ b na namsa yaa lislaamba wa laadb tẽng rẽmba la b bee yɛɛn rũndã laadb tẽng rẽmb yaa tɩ b na namsa yaa lislaamba yaa ãn nam la pʋgd rũndã, yaa ãn namb n wẽnd b vɩɩmã, ãn n sob vɩɩmã n wẽndẽ. Y fãa tag sẽn ges wa mikame tɩ rũndã zamaana yaa lislaamba bɛɛb n so lislaamba n wẽnde. La pa yɩ woto pĩnd wɛ zamaana sẽn da loog yaa la yaa lislaambã n da wẽnd dũni wã wɛ, lislaambã da gãnegd gãnegrɛ tɩ dũni wã rẽmb fãa kãag n pʋg wɛ. Lislaambã sẽn da yeel n be be ned pa tõe n zẽka zug lislaambã taoor wɛ. La wãnkat kãngã yaa tɩ lislaambã gad b loɛɛga wɛ, bɩ yaa tawhiid rẽmba, bɩ yaa limaang rẽmba, bɩ yaa neb sẽn pʋʋsd n kõt wãnkat namba a zĩigẽ, bɩ yaa neb sẽn lot noor wa sẽn sagla to, yãkd zak wa sẽn sagla to, n maand yiind wa sẽn sagla to, n baood dĩinã bãngrɛ, n pʋgd da'wa wã, n sõgd Wẽnnaam dĩinã tɩ Wẽnnaam kõb ziiri, la Wẽnnaam kõb pãngã, la Wẽnnaam kɩ tɩ b wilg bɛɛba la sẽn tar n wã yaa wa n pa woto wɛ. Tõnd wa n basa lislaangã wɛ, lebg goam bal kɔa, lebga goam bale la d bas n tʋg n pʋgd d bɛɛba. Rɩlda rũndã zamaana mosã Wẽnnaam faaga lislaamba, Wẽnnaam faaga lislaamba tɩ b weel taaba, n yõs taaba, n kis taaba, n lebg beem ne taaba tɩ bɛɛba loe taoor mosã n wẽnd b mosã. Yaa wã n kɩt mo tɩ yãmb neen tɩ rũndã zamaana a tõnd yɛla mosã. Sã n pa yãb ne Wẽnnaam tɩ Wẽnd n tõe bũmba fãa. Wẽnnaam tõeme n lebsdo n wa ne sora zugu. Wẽnnaam tõeme n lebsdo n kãndgdo tɩ taoor dãmba la diin taoor dãmba d diin na namsɛ tɩ Wẽnnaam gõdgba. Bada dũni wã zãmaana yaa pãng n zãag dũni wã la yaa pãng n zãag dũni wã. Yãmb sã n pa rɩk y pãngã t'a yẽ Wẽnnaam diinã pãnga, yaa Sɩtãn n na n tõog yãmba, yaa y bɛɛba n na n tõog yãmba. Wã kɩ tõnd me tɩ ne rũndã zamaana yaa d fãa naag taab ne Wẽnnaam kosgo a tɩ yɛla sẽn deb to-to ninga wã a yaa Wẽnd n so yɛla fãa gilli la ka pa nom sũur ye, pa nom sũur ye. Tɩ wãnda fãa sã n na n wilg mosã yaa wat sẽn yeelã yaa Wẽnnaam gẽega alhaal nam la woto, yaa Wẽnnaam gẽega tagmas nam la woto. Tɩ d sã n ges Alqur'ãna pʋgẽ, Wẽnnaam tẽega tõndo la Wẽnnaam kõ tõnd kibare ne neb sẽn yɩ diin rẽmba sẽn looge wa Bani Israɛl dẽmb wa, Bani Israɛl dẽmba, Yahud namba la ansa namba, bãmba yɩ diin rẽmba tɩ Wẽnnaam sika f nam n kõba. Wẽnnaam tʋm nabiyaam nam tɩ kẽng b dẽngẽ wa tõnd me sẽn yaa lislaamba. Wẽnnaam sika Alqur'an n kõ tõndo la Wẽnnaam tʋm d nabiyaamã yaa Mohamad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam t'a yaa tõnd nabiyaamã wa sek n na tõnd wɛ sek n na tõndo tɩ Wẽnnaam zẽkdɔ la Wẽnnaam kõd pãnga la sẽn loog b pĩnda yaa Yahud namba la ansa namba yaa Bani Israɛl dẽmb yaa bɩ basa Wẽnnaam sora tɩ Wẽnnaam sebg b wa la Wẽnnaam sẽeg b tẽngãngã zugu wɛ la Wẽnnaam deeg b ziirã n basb wɛ n deeg b pãngã n basb wɛ tɩ bɛɛba wa tõog b wɛ tɩ b yella fãa sãam la b yella yaal wɛ. La rũndã zamaana yaa tõnd lislaambã n leb bãmb zĩig mosã la yaa tõnd lislaambã tõnd n leb Yahud nambã zĩigẽ, tõnd n leb Bani Israɛl dãmbã zĩigẽ, tõnd n lebe aywa Nasara wã nambã zĩigẽ, tõnd n leb bãmb zĩigẽ wã mosã tɩ neb nins Wẽnnaam sẽn da faag b zaamẽ wã bãmba n be tõnd taoor rũndã tɩ tõnd lebg bãmba zĩigẽ mosã, lebg bãmba yembse, lebg b nin-faasɛ bãmb taoorɛ n pa tõe n zẽkd zug bãmb taoor rũndã zamaana ye. Sã n pa Wẽnnaam meng na wa fãagdo la Wẽnnaam sõngdo la Wẽnnaam yẽ yaa soaba tɩ Wẽnnaam paka tubg rag noore. Bada aya rẽnd tõnd sẽn karmã tɩ Wẽnd tɩ wãna wa man yahlil alayhi gadabi faqad hawa. Wẽnnaam tɩ wãna ad ned ninga maa neb ninsi mam Wẽnnaam gẽega sẽn sig b rɛm zugu ad bãmba rɛm halkame bãmb rɛm yel sãamame. Wẽnnaam yɛla poorẽ tɩ wãna wa inni la gafarun, wa inni la gafarun liman taaba wa amana wa amila saliha thumma ihtada. Ad yẽ Wẽnnaam yẽ yaafda. Wẽnnaam yeela woto ad yẽ Wẽnde yẽ yaafda ne ned woo neda maa zãma woo zãma tɩ b sã n sak n tuubi n bas wẽnga la b kõsd ne Wẽnde la b tʋm tʋm sõmsɛ la b kell n pa kãndgrã zugu. Wẽnnaam yaafdbame, Wẽnnaam zẽkdbame, Wẽnnaam manegda b alhaala. Illa tõnd ne Wẽnnaam sʋka ad yaa tuubgã bala bɩ tõnd ne Wẽnnaam sʋka tuubgã maana yaa bõe. Tõnd sã n gõdge lebg n wa Wẽnnaam dĩinã zug hakɩɩka n dɩk Wẽnnaam sẽn sagl tõnda t'a yɩ tõnd tʋʋm la d zʋgdɔ, nabiyaamã sẽn wilg tõnda sallallahu alaihi wasallam t'a yɩ tõnd tʋʋm la d zʋgdɔ la d zãaga d bɛɛba sore la wʋtg n dɩk d mens n kõd bɛɛba ye a Wẽnnaam la leb n tɩlgdɔ, Wẽnnaam la zẽkdɔ la ãmba sã n na n pa alhaal kãngã pʋgẽ a d na yã wẽng fãa gilli, d na yẽ faagd fãa gilli la Wẽnna sõogdɔ n yiisdu alhaal wẽngã pʋgẽ. Wẽnna takd fãa gilli n wa ne alhaal sõngã pʋgẽ. Rẽ kɩ tɩ yãmb ne tɩ rũndã zamaana baa ne bãagã meng woto wa yaa bãag ning sẽn wa dũni wã aywa yãmb nem tɩ bãagã menga a waa ne yɛl tõnd diinã pʋgẽ wa yãmb sã n ges mak zamaanẽ wã hal n kẽng baa rũndã bãmb ket n yaagda taab n pʋʋsde, bãmb ket n yaagda taaba n pʋʋsdẽ la yel solemda mosã yaa tõnd neeme tɩ raasã pakame, raasã pakame tɩ b kẽed raasã n daadẽ la b koosde la b kẽed mobil namba naaga taab n kẽed mobil namba n wa sigi yaool n kẽ pʋʋsgã wã n yaaga taaba tɩ zaka pʋgẽ pagã ne koambã ra wa ne pagã ne koambã naagda taaba tɩ yẽ pa yɛl ye n naaga taab n dɩtẽ n naaga taab n dood raasɛ yẽ pa yɛl ye bãasã pa wat beene ye la ãmba pʋʋsgã wa bãag na n waa be tɩ yaa taab n pʋʋs. Subhanallahi alazim. Wã n be dũni wã rũndã la y leb n nem tɩ hijiindame d pa mi hijiinda sẽn na n yɩ to-to la tɩ wãnda fãa bãaga la tikri la yalla bãaga yaa a yella taa woto bɩ bãaga yella taa woto bɩ ad yaa bɛɛb nus n be be, yaa bɛɛb nus n be be la yaa tõnd n dɩkd meng n kõ wɛ, tõnd n dɩkd meng n kõ yaa tɩ b na n halkdɔ la Wẽnna fãagdo, Wẽnna fãagdo, Wẽnna kõd yiib zĩiga d kota soaba Wẽnnaam Wẽnna paasa dĩinã pãnga, Wẽnna kẽng ne dĩinã taoore d kota soaba Wẽnnaam Wẽnna zems lislaambã taaba, Wẽnna kõ lislaambã pãnga d kota soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna zẽka dĩinã Burkina Faso, Wẽnna zẽka dĩinã dũni wemsã fãa gilli, Wẽnna modgd n manegdɔ la Wẽnna kɩ tɩ d wilg bɛɛba, Wẽnna kɩ tɩ d yid bɛɛba nusẽ la Wẽnna faag bɛɛba raba yõ rab wẽng ning b dat n dɩk n sãam lislaangã la b vals lislaangã Wẽnna kaoob raba yã. Wẽnna lebs b poorẽ d kota soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõt fãa gilla laafɩ. Wẽnna zãagdo ne bãasã, Wẽnna zãagdo ne talemdã, Wẽnna zãagdo ne wẽng o wẽng fãa gilli. D zamaana sẽn ya Burkina Faso, d kota soaba Wẽnnaam, Wẽnna gãneg zamaana laafɩ, Wẽnna maan zamaana barka, Wẽnna sõng zamaana zãadba tɩ b yɩ tẽeg tɩrg rẽmba, la b yɩ pʋ-peelem rẽmba, la b yɩ basem yam rẽmba. Wẽnna zems bãmb me taaba. Ad Wẽnnaam sã n dat yãmb ne yelle, ad Wẽnnaam pẽsg yãmb ne y bɛɛba tɩ wat n pa mi yãmb sẽn na n maana soab ye. La Wẽnnaam la fãagda kotame tɩ Wẽnna fãagd zamaana, la Wẽnna fãagda d mensã fãa gilli. Wẽnna manegd zagsã n kõdo, Wẽnna manegd pagba n kõdo, Wẽnna manegd kɔmbã n kõdo, Wẽnna sõgd fãa tɩ d yɩ manegdba, la d yɩ pʋ-peelem dãmb ne taaba. Wẽnna kɩ tɩ sagl taab ne manegrɛ, la d gɩdg taab n yis yaa wẽngã pʋgẽ. La Wẽnna zãagd fãa ne dũni wã mosɩɩb namba, Wẽnna zãagd fãa ne dũni wã mosɩɩb namba. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna aywa maneg sẽoogã n kõdo. D miime tɩ d kẽeda sẽoog pʋgẽ me tɩ saasame sɩnga niibu. Wẽnnaam la soab ning d sẽn kote a tɩ Wẽnna zãagda ne mosɩɩb namb sẽn bɩ a pʋgẽ, la zu-lees sẽn bɩ a pʋgẽ. Wẽnna kɩt saasã a yɩ neemã n kõdo, a yɩ paang n kõdo, a yɩ gɩtl sẽn tar barka n kõdo. Wẽnna lokd fãa gilli, baoodbã fãa Wẽnna laokba lokd sẽn be neere n yaa hala lokre. La Wẽnna zãagd fãa aywa ne bõna, Wẽnna zãagd fãa gilli aywa ne wẽng fãa gilli d vɩɩmã pʋgẽ. Wẽnna vɩɩm ne lislaamdã, Wẽnna baasd ne lislaamdã illa d na n sall d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, tɩ Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين وعن الصحب الكرام وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ثبتنا على الإسلام واهدنا سبل السلام وجنبنا سبل الغواية إنك على كل شيء قدير. اللهم احفظنا بدينك، اللهم احفظنا بالإسلام راقدين، واحفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام في جميع أحوالنا. اللهم أمتنا على دينك وتوفنا وأنت راض عنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل دعواتنا وأصلح أحوالنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ولا.